Iqnan keuvni bidaef keuvlaf Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer heulof-ur. Gaq-eu zuiqnyir deuq naeq-awr parya mawr dzoer mirnae, yawqghaq navluf-anr nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Jarlif tiqdeuv-anr gui nae ghaq yurgeuf mawf mir-a lawq. Gaq-eu zuiqnyir deuq naeq, ngaq nae ghaq yurgeuf aqyuif nyir deuq-anr jir tiqtiv birnaeq lof-aer, aqyuif nyir deuq jir yawqha-euq cawqdeuq gharduq tiqtiv par shaer naeq-awr, par birnaeq-aer nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-eu laer heulof cawq ma. Jaceuq sanqbof 84 yawzaq 4 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu ghaq guiqlanq huiq-eu mae laer, aqyawfmaf laqkhaq caertavni Miqyaer-anr jaceuq taef-a laer boftaq-euq mae arlawr. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif dawqkawq lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu ghaq guiqlanq huiq-eu mae jeq. Aqyawfmaf laqkhaq caertavni Miqyaer-anr jaceuq taef-a. Miqyaer-euq nymr-anr aqjox ghae deuq yajawr la, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu ghaq guiqlanq huiq-eu mae laer aertaq nga. Tormar-iq Miqyaer-euq nymr-anr aqjox ghae deuq yajawr la? Arlawr, Jarlif dawqkawq-anr gar haw ngaejawr-aq, aqduimaf yamawr-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer-euq nymr-anr aqjox ghae deuq yajawr-eu nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-anr jancoer deuq yajawr-eu mae arlawr. Maqngeur nar-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq yajawr-eu mae arlawr. Maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq deuq yajawr-eu mae. Kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq deuq yajawr-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq yajawr-eu mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq yajawr-eu mae. Miqyaer-euq nymrkhanq-anr jalar bofanr taq-euq tsawrhaq deuq yajawr-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq nymr-aq heulof ghae deuq yajawr-eu mae arlawr. Teumirnae heugar Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga arlawr. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu ghaq guiqlanq huiq-eu mae laer aertaq. Aqyawfmaf laqkhaq caertavni jaceuq taef-a. Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu tsawrhaq deuq-aq, aqmyanluf laqkhaq caertav-ir jaceuq taef-a arlawr. Aqmeq. Teumirnae gar Jarlif-anr hawngae, Miqyaer-euq nymr-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq, Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr tsawrhaq, Miqyaer-euq nymrkhanq zaqdeuq, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer yawrzaq-euq jarlar-anr bofanr taq deuq yajawr-eu mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq pyeuf mawf mir-a laq? Siqbur lanma nae buq-ir mawf mir-a laq? Kakhof jeq za-awr nae Miqyaer-euq nymrkhanq-anr jarlar anrler mawf mir-a laq? Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer daef-eu deuq-aq, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq naeq-aer iqnan Jarlif dawqkawq-anr heugar ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Jaceuq sanqbof 84 yawzaq 4 lafkhoer uqshoe gui ghae lof-aer, Miqyaer-euq nymr-anr yajawr-eu ghaq guiqlanq huiq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr laqkhaq caertav jaceuq taef-a. Aqmeq. Yawqha nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.